Тысячи жителей и гостей республики по традиции посетили сегодня рощу Хетага. Многие приехали с детьми и внуками. Старшие вознесли молитву Всевышнему, в которой просили благоденствия, мира, благополучия и добра земле Осетии и ее народу. Феликс Бритаев продолжит. Ой, Уастырджи мӕ бакувӕм. Хетӕджы Уастырджийы дзуар у ӕргом дзуар. Ирон адӕм ӕм цӕуынц бакувынмӕ, сӕхи йыл бафӕдзӕхсынмӕ. Фӕкувынц, цӕмӕй сын Уастырджи ахъаз бакӕна ӕмӕ сыл хорзырдӕм ауда. Абон ма нӕ тынг цин кӕнӕм ӕппӕт Ирыстоны адӕмимӕ. Ахӕм хорз бон нын кӕй радта ӕрдзы хъӕд уый. Адӕм фылдӕрӕй кӕнынц, сӕ зӕрдӕ дӕр гыццыл рӕсугъддӕр у, аивдӕр у ӕмӕ махӕн дӕр уый тынг ӕхсызгон у. Табуйаг къохы бӕлас акалын нӕ, фӕлӕ дзы къалиу ралыг кӕнын дӕр нӕ фӕтчы. Нӕй дзы арт кӕнын, туг калын, суанг ма сыфтӕр рахӕссын. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раздӕр тымбыл хъӕдмӕ цыдысты бӕгъӕввадӕй. Ӕнӕуаг ныхас, ӕнӕгъдау ми никуы кодтой, ӕрмӕстдӕр кувгӕ. Цыфӕнды бӕласмӕ дӕр куы рбацӕуон, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ ам тыхджындзинад и, рӕсугъддзинад и. Сыгъдӕгзӕрдӕ чи кувы, йӕхи чи фӕдзӕхсы цӕгӕйдӕр, уый мӕмӕ гӕсгӕ фехъусдзӕн ме йын ӕххуыс кӕндзӕн. Ӕмӕ йӕ рахиз базыр бын дарӕд, хорз бӕрӕгбӕттӕ ныл цӕуӕд алы аз дӕр, афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Тымбыл хъӕды дзуармӕ цыдысты ӕвзӕрст кадджын номдзыд нӕлгоймӕгтӕ. Уыдон-иу Уастырджийӕ куырдтой хорз тыллӕг, цӕмӕй адӕмы ӕнӕниз уой, бӕстӕ та сабыр, бафӕдзӕхстой-иу сӕ кӕстӕрты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг уавӕр аивта, уымӕн ӕмӕ сабырдзинадӕн чи скуывтаид, уый дӕр нал уыд. Уыцы хӕс сӕхимӕ райстой сылгоймӕгтӕ. Кувӕндонмӕ уагмӕ гӕсгӕ сылгоймӕгты хъӕуы цӕуын сӕрбӕттӕнты. Бирӕтӕ ӕууӕндынц, Хетӕджы къухы стырдӕр бӕлӕстыл ӕртӕ хатты куы рзилай, уӕд адӕймаджы фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ кӕй сӕххӕст уыдзысты, ууыл. Нӕ рагфыдӕлты традицитыл ахуыр кӕнынц сӕ кӕстӕрты дӕр. Ардӕм фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ам цӕуы. Хуыцау табу дӕуӕн, Хуыцау ахъаз бакӕ, Хуыцау нӕ быныл хорзӕй цӕмӕй цы ис, уый цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Зӕдбадӕнмӕ цы ӕртӕ чъирийы ӕрбахӕссынц, уыдон хъуамӕ уой хъарм. Ӕфсин сӕ скӕны хӕларзӕрдӕйӕ, йӕ зӕрдӕмӕ ӕвзӕр хъуыдытӕ нӕ фӕуадзы. Кувӕггӕгтӕ адӕм ахӕссынц сӕ хӕдзӕрттӕм, цӕмӕй дзы хӕдзайрӕгтӕ дӕр саходой. Ам фӕдзӕхсынц хӕстонты ӕмӕ бӕлццӕтты дӕр. Уӕхӕдӕг ӕй иууылдӕр зонут, ӕртӕккӕ цы рӕстӕг у, мӕ бирӕ бӕлццӕттӕ хӕсты быдыр сты. Мӕ мыййаг искӕмӕ уӕ зӕрдӕ хсайы, дзӕбӕхӕй нӕнизӕй нӕ мастӕй уӕ къонатӕм цы мбӕла ӕхца, ахӕм арфӕ ракӕнӕд. 13 гектары фӕзуатыл зайы тӕрсытӕ ӕмӕ кӕрзбӕлӕстӕ. Сӕ дӕргъ у фӕндзай метры онг. Ис дзы 300 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм бӕлӕстӕ дӕр. Кувӕндоны ӕрӕмбырд вӕййынц мингай адӕймӕгтӕ ӕмӕ канд Ирыстонӕй нӕ. Я из Кабардино-Балкарии. Я с огромным удовольствием сегодня приехал. И здесь ощущаю себя очень комфортно. Здесь очень дружелюбная, здесь настоящая такая атмосфера, дружба. Вот хлеб, соль делят, тосты говорят. Великий народ, который чтит память. Дети здесь, я смотрю, они же растут в этом тоже, в этом духе. У вас великолепное поколение растет. Абон Хетӕджы бонӕн ис стыр нысаниуӕг. Ардӕм сӕ кувинӕгтимӕ цӕуынц Ирыстоны ӕппӕт хъӕутӕй дӕр. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой дзӕвгар раздӕр. Фыццаджыдӕр мӕ арфӕ ракӕнын фӕнды не стыр ныхасы уӕнгтӕн, кӕцытӕ бацархайдтой уыцы хъуыддагыл. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, мӕнӕ нӕ алыварс у ӕфснайд, фӕндӕгтӕ сты рӕсугъд, лӕгъз, фӕзындис дзы рухс ӕмӕ дзы хсӕв дӕр фӕсудзы уыцы рухс ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр кувӕндон фӕнывылдӕр ӕмӕ фӕрӕсугъддӕр и. Хетӕджы бынмӕ бакувынмӕ адӕм цыдысты ӕнӕхъӕн бон. Куырдтой, кӕддӕр Хетӕгӕн цы ххуыс бакодта, бахъуаджы рӕстӕг ахӕм ӕххуыс. Ӕртӕ чъирийы скувын абон йӕ хӕсыл банымадта алы ирон адӕймаг дӕр, кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр. Хетӕджы Уастырджийы бон кӕддӕр бӕрӕг кодтой йӕ алыварс цы хъӕутӕй, уыдоны цӕрджытӕ. Куыд фӕстӕмӕ апарахат Цӕгатӕй Хуссармӕ. Уӕдӕй нырмӕ сси иудзинады, ӕнгом цӕрыны ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хорз зӕрдӕйы ахасты бӕрӕгбон. Абоны бон дӕр ын ис йӕ уыцы нысан. Брытъиаты Феликс, Дедегкаты Мӕирбег, Токмайты Марат, Ирыстоны хабӕрттӕ.